here today, as everyone is knowledgeable, to congratulate the first collaboration of Thailand's Kasetsart University together with the Geoinformatics and Space Technology Development Agency, or GISDA, and the United States of America's National Aeronautics and Space Administration, or NASA. First and foremost, please allow me to introduce myself. My name is Assistant Professor Dr. Kitinath Rekhalilith, and I am the Director of the KU Language Center in the Faculty of Humanities. This morning, I shall serve as the host of the event. Today, we welcome a number of distinguished visitors to the Kampon Adunwit Conference Room, including the Acting Deputy Chief of Mission of the U.S. Embassy in Bangkok and his colleagues, the Executive Director and Deputy Executive Director of GISDA, and also Directors of PMU or Program Management Unit, PMUB, Professor Dr. Somtong Thai Nong Suang, and PMUC, Associate Dr. Siri Chai Seri, and the President and Vice Presidents of the Kasetsart University. This morning, we will begin with the online opening remarks from Professor Dr. Siri Song Sivilai, the Permanent Secretary of the Minister of Higher Education, Science, Research and Innovation of Thailand. Also, a message on Thailand's future space science and technology development goals. Please welcome Professor Dr. Siri Mr. James Wayman, Acting Chief of Mission, United States Embassy in Bangkok. Dr. Craig Kundwat, Director of Biological and Physical Science Division of NASA. Dr. Chonglak Vacharinlat, President of Kasetsart University. Dr. Kurt Costello, International Space Station Chief Scientist of NASA. Director of the Geoinformatics and Space Technology Development Agency, GISDA of Thailand, all dignitaries and invitees. Good morning from Bangkok. Sawadee krap. On behalf of the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, it's my pleasure to give an opening remarks with you today. Science, technology, and innovations are the driving force for societal development and for economic growth and for competitiveness, as well as for the future prosperity and national security. The loyal Thai government has therefore put force into investing on R&D in order to propel the development of the nation. Significantly increase the R&D spendings from merely 0.38% of GDP to 1.1% of the GDP in less than a decade. And we have set the goal of investing it to about 2% of the GDP by the year 2027. Our aims is to provide opportunity for our citizens to be able to work and enjoy 21st century global futures in which science technology will have significant impact on all walks of life, including on the nation's growing industries, social systems, economy, and environment. In order to do that, advances in S&T and its applications will be the foundation for modern agriculture, for modern industries, and for national securities, among many others benefits. As part of pursuing these efforts, as part of the national agenda, the Royal Thai government has recently approved the Space Affairs Act with the mandates to pursue state-of-the-art space science and technologies, its applications, and to support future industries. From the first launch of satellites to the landing of man on moon, the Skylab,
now the International Space Station, and in the near future, the human explorations to Mars and beyond. The peaceful use of space has been and will be resulted in space-related activities all over the world. Thailand would be happy to be part of this exciting future. The United States is the global leader in scientific research. The US is a lead nation in building and operating the International Space Station ISS with extensive collaborations between several participating countries with scientists, engineers from all over the world for space explorations and its related activities. Thailand sees many mutually beneficial opportunities with the US to explore scientific frontiers, including space, science, and technologies. Cooperation and active participations in international efforts, like the one that we are witnessing today, will bring benefit to our countries, economies, and our citizens' well-being. I'm happy that the MOU being signed today between NASA and Kasetsart University is one of the milestones of the scientific and cultural exchanges between our two countries. That is a testament of the strength and the will to establish stronger relationships. This NASA Kasetsart University collaboration, together with participations with many other agencies and researchers in Thailand and the US, will open the ways to conduct world-class research on board the ISS and other fields. We note that the work is already ongoing to the recent signing of the MOU in 2021, which supported fundamental discovery in the selected areas of physics on board International Space Station. This partnership paves the way for new opportunities between research communities in both countries to form diverse and inclusive collaborations at the frontiers of space, science, and emerging technologies. In conclusion, I deeply appreciate and I'm very excited to see that world-class space agency like NASA is collaborating with our National Research University to perform state-of-the-art experiments beyond the Earth's limit. I believe that we will share experience and will learn more on advanced space science and technology so that we could utilize the fruits of science and technology for sustainable future of our two countries. Thank you very much. ขอบคุณครับ Thank you, Professor Dr. Siriro, for the opening remarks. Then, I would like to invite Dr. Jongrat Wacharinrat, President of Kasetsart University, to deliver the welcoming message and highlight Kasetsart involvement in this collaboration. Ladies and gentlemen, please welcome President Jongrat. The permanent secretaries of the Ministers of Higher Education, Science, Research and Innovation of Thailand, Professor Siriro Songsivilai, Mr. Wayman, the Acting Deputy Chief of Mission, USA, U.S. Embassies, Dr. Apapan, Executive Director of GISDA, Thailand, Dr. Siri Chaiseri, the Executive Director of PMUC, and Dr. Sompong Khanong Suong, the Executive Director of PMUB, Dr. Kundot, Director of Bio and Physical Science,
Dr. Costello, the chief of scientists of International Station, Dr. Cheravamante, the program scientist for physical science of NASA. Today marks a significant day for Kasetsart University and our nation. We are delighted to commemorate the Memorandum of Understanding and Exchange Agreement between NASA and KU to have a collaborative joint effort of research on board the International Space Station. I know that my colleagues and I share the same feeling of excitement and optimism when we think of the wonderful possibilities that can come about the Kasetsart University. And NASA entered this historic partnership. It is such a great privilege for Kasetsart University and our nation to be partnership. The National Aeronautic Space Administration, the global inspiration of all generations. This ceremony is an important milestone in the journey of the strong and fruitful partnership between two countries and share the passion for scientific achievement and for the promotion of science and technology. The reputation of academic excellence of KU and its strong commitment to create an even stronger international academic presence resulting from the science collaborative effort that beyond my dream. For those of you who don't know KU very well, I would like to tell you a little about us. Kasetsart University is one of the top leading university of Thailand and has a high academic excellence and as well as excellent record of research in many scientific areas. One of the oldest universities of Thailand and the largest one, our ambition is to make a great contribution to global society through our research, teaching, and innovation. Kasetsart means actually agriculture, found in 1943 as an academic and research, really in agriculture and in that time. Like the agriculture and mechanical university across the USA. It is rapid expand to the many scientific areas in the academia and research is now standing one of the top leading institutions and is now recognized research university and frontier research university with nearly 70,000 students in 4 campuses across Thailand. We form a powerful community to making a difference to live all over the nation and for the surrounding country in the Southeast Asia. The 21st century will present new unknown challenge and opportunities. Our mission for continuous excellence is to invest even more resource and enhance knowledge and foster wide-ranging research effort to make this new challenge maximizing on new opportunity, not only for the benefit of our nation, but for all of the nation near and far. The greatest challenge our country is facing now is the balancing a rapid industrialization and to achieve the eco-friendly, green, environment, social system as we move toward this achievement to keep abreast with many industrialized countries. It needs modern advanced science and technology in many areas such as biotechnology, medicine, software and hardware engineers, modern research and advanced research involving space science technology. Not single university to matter how large and well endowed can address future challenge by itself. It is the era of the globalization and interdependence cooperative partnership with world-renowned institutions like NASA. It's not an option, but it's a necessity.
as with the signing of the memorandum of understanding in between two our institute today symbolize the partnership with the will lead the many new joint research initiatives and produce new synergies and add academic value of KU in the year ahead. I am hoping that the coronavirus pandemic will be over soon. It is our great pleasure to invite all NASA officials to visit Kasetsart University. The GISDA facilities and experience our lovely country, blend with best Oriental culinary. Kundot, Director of Biological and Physical Sciences Division, NASA, to give an overview of the division. Everyone, please join me. Welcome, Dr. Kundot. All right, thank you very much. We just had a break in the internet connection. So we just joined back, so I think we're good. Can you see my screen and see me okay? Yes, we can. All right, very good. Well, good morning to you all, and thank you very much for this invitation to participate in this celebration. We're sorry because of the pandemic, we're unable to join you in person, and we do look forward to doing that someday in the future, hopefully sooner rather than later. It's my pleasure to give you a very top-level overview of the science that we do in the biological and physical sciences division at NASA. So the vision of our programs are to use spaceflight environments to study biological and physical systems as experimentalists. In your other interactions with NASA, with our other science colleagues, that work is probably observational science, using satellites and the like in space to make observations. We are experimentalists. We treat the spaceflight environment like a laboratory. And we do this to examine phenomena under conditions that we cannot achieve on Earth. And we do this to understand how these biological and physical systems function. We use that knowledge then to make fundamental advances in science, to enable space exploration, and ultimately to benefit life back here on Earth. Now, I'm just going to call out two aspects of the spaceflight environment that are important for the work that we're talking about today in our partnership with KU. The first is when we're in microgravity, there is no sedimentation. Objects do not fall. We like to joke that astronauts instantly become expert jugglers because they can put as many oranges and apples in the cabin and they don't fall. Scientifically, this is very useful in experiments because when you have particles like liquid crystals in solutions, they do not sediment, they do not fall, and they remain suspended, allowing the researchers to study them in a way that is not possible on Earth when things would collapse into a pile at the bottom.
Similarly, in microgravity, there is no convection. Hot air does not rise. Like you see on the left-hand side here, a candle flame on Earth has the familiar shape. The hot air rises and gives it that long appearance. But in space, in weightlessness, hot air does not rise. And instead, the flame burns outward as a sphere. So the lack of convection is also something that makes systems very much easier to study in detail in microgravity. The candle flame, as an example, will flicker, and it's difficult to study in detail because it's constantly moving. But the flame that you see on the right in microgravity is much more amenable to detailed study. So we use the spaceflight environment to execute a two-pronged mission. First prong is to pioneer scientific discovery. We proactively seek out new ways to obtain fundamental scientific knowledge that we cannot obtain on Earth. And in this work, we are very strongly guided by our US National Academies of Science, which produces for us a decadal survey, which looks at our fields of study and makes recommendations for the most important work, the most transformative work. And as pioneers, we don't feel we own these scientific areas. Rather, we seek to be first or among the first with partners and are happy to provide our expertise and support to those that also wish to use the environment. That's part of the mentality that leads to our partnership as expressed in this MOU. The other prong of our mission is to enable sustainable exploration as we go back to the moon, then on to Mars, and then beyond. And in this work, we're informed in part by the decadal survey, but also NASA's latest exploration plans, which are now focused on going back to the moon. So in this work, we use scientific knowledge. We identify the areas that need additional scientific understanding to make exploration safe and sustainable. Going into a little bit more detail, in pioneering scientific discovery, one of our focus areas is quantum science, looking at cold atom condensates, Bose-Einstein condensates, and forms of matter in configurations that we cannot achieve on Earth, like a bubble geometry for ultra-cold atoms and Bose-Einstein condensates. Another area for pioneering scientific understanding is soft matter, which includes liquid crystals, which is the subject of our MOU, and also other things like gels, foams, emulsions, granular materials, and dusty plasmas. On the biological front, we have an area called Thriving in Deep Space, where we study animal physiology using model organisms, but also humans with the intent of understanding how humans respond to the spaceflight environment and understanding how we can keep them healthy and productive. We also study plants for the same reasons, for fundamental biology purposes and to help enable exploration. And then lastly, in enabling sustainable exploration, we do scientific work to enable new engineering approaches in areas like fluid physics, for example, cryogenic fuel management, in combustion for fire safety, and material science for making new materials on the moon, for example. So going back to the soft matter and liquid crystals, just another example from the past to give you a little impression of one kind of work that is possible in this area. On the left-hand side, you see a bubble on Earth with small islands of liquid crystals on the bubble surface. And they sediment, they sink to the bottom part of the bubble on Earth, and they immediately touch one another. On the right-hand side, you see a similar bubble, but in microgravity. And now the islands are separated in space, and the researchers can study the interactions between these islands and the manner in which they evolve and other things all across the sphere, as opposed to all collecting as you see on the left. So this is just one example of how microgravity can enable liquid crystal research. And we are looking forward to working with KU to identify a next generation of experiments on the cutting edge of science in this area.
So we're looking forward to partnering with KU to pioneer scientific discovery for both fundamental scientific understanding, but also to lay the foundations for applications on Earth. And with good fortune and some time and hard work, we hope to work with KU to add another element to what we call our fleet chart to reflect another investigation on the International Space Station. And with that, I would like to thank you for your attention and for your interest and your partnership. Thank you. Thank you very much, Dr. Kundrat, for the insightful overview. At this time, may I invite Dr. Pakorn Apapan, Executive Director of JISDA of Thailand, to address its role for this collaboration. Please welcome Dr. Pakorn Apapan. Thank you very much. Good morning. Professor Sirirat Sobirai, the Permanent Secretary of Ministry of Science and Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation. Dr. Professor Chongrak, Washarimrak, the President of Kasetsart University, Mr. James Raymond, Acting Deputy Chief of Mission, the University of Bangkok, Dr. Craig Kundrat from NASA, and distinguished guests here. Thank you very much. On behalf of JISDA, I'm very glad to attend this important MOU signing ceremony. I think this is a very big stepping stone. Why I say that? Because I think you guys know that JISDA is the core agency for space technology development in Thailand. Our role is one of the important roles we have to promote the space business and activities in Thailand and with other countries. In fact, between the states and Thailand, I think we have a very long relationship for the research and educational programs, and space technologies is one of them. Myself and JISDA, we have a collaboration with NASA quite for a long time, more than 20 years, through many international coordination. Like for example, like COS and other programs, we have to research together, we have to do some activities together, and as a core agency of Thailand in space technology, we are quite very happy to see this event again. In fact, and we are more than even happy because from the presentation from NASA just now, I think this is really a good chance for Thailand to join the very important project on the, you say that the South Matter, which is one of the pioneer scientific discovery for the research community right now. What is our role? What are our role for this MOU? In fact, JISDA as a coordination, as a as a core agency for the space technologies, we have, if you know that we have the campus in Chonburi, Siacha, called Space Innovation Center, also called SKP. This place is, is a campus. It's like a space park. We have facilities. We have infrastructure. We do have engineers to more than ready to work with you guys in any project that related to space technology. Also include this one as well. The second one, JISDA as a coordinator for the Earth Space Science Roadmap Program, JISDA, with other folks, our friends from universities, from research departments, and from many agencies in Thailand, and also from other countries, we developed the roadmap, so-called ESS roadmap, to do the project on the Earth science, space science programs.
And I think this program go well with this ESS programs. And this is really, I think, a really big stepping stone. Secondly, at SKP, we do have infrastructure. We do have your researchers, friends. You guys are more than welcome to work with us at in CSR or even in here in Thailand. Anything you need some support, anything you need some help, or you need some friends to work together, you are more than welcome. And thirdly, in fact, we work with the local entrepreneur, local SME. We work for the space tip part. I think that related to the space or airspace parts. You are more than welcome to contact us to join to the projects. As you know, Thailand through the ministry, we have a big goal for the space area. One of that is we want to go to the moon, right? And there's a saying, if you go to the moon, you don't look back to the Earth. You have to go to the Mars. Then if you go to the moon, next step you have to go to Mars. We have to go to further. And I think this collaboration between Kasetsart Universities and NASA, I would say this is a very, very important stepping stone for Thailand. And anything that GISDA can help, anything that GISDA can support and to work with, we are more than happy to work with you guys. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Pakorn Apapan. Then, Dr. Kurt Castello, the Chief Scientist of the International Space Station, will be giving a presentation on the International Space Station. Please welcome Dr. Costello. Hello, good morning. I would like to confirm that the slides can be seen. Yes, it is. Yes, we can see it. Good morning, and thank you to Kasetsart University and Thailand for inviting me to share some overview of the International Space Station program. Shown in this slide, you can see the overall scale of the International Space Station as portrayed against a regulation football pitch. The International Space Station is comprised of modules weighing over 400,000 kilograms and comprises a pressurized volume of over 900 meters cubed. As such an incredible feat of engineering, the ISS is in place to support not only international collaboration in the sciences, but true scientific discovery to lead us on the path forward in exploring our universe, and also to make discoveries to benefit us on the surface of the Earth. In the International Space Station program, we have many different sources of utilization of the space station, but I will try to describe a few of them here. First, we have NASA internal utilization shown in the dark blue, and these are the programs and the divisions at NASA that sponsor science to be done on the ISS. We also have a commensurate International Space Station National Laboratory, which is dedicated to helping other governmental agencies from the US
and commercial entities fly science to the ISS for technology and development purposes. Additionally, we have international partners. The Canadian Space Agency, the European Space Agency, JAXA, and Russia provide science for flight on the International Space Station. And lastly, NASA is improving our use of the space station through a commercial non-R&D component for utilization. And these are commercial projects that are meant to test the waters, so to speak, for the commercialization of low Earth orbit and a sustained presence in low Earth orbit beyond the reach even of the space station. We get collaborative science from any combination of these various sponsors. The areas on the ISS where we're actually performing science today are split out into about 6 different fields of science: biology and biotechnology, human research, physical sciences, technology development, earth and space science, and education. This slide shows the relative split in the interest in those areas between our national lab and NASA components. In the International Space Station program, we like to speak about performance of science on orbit in terms of increments. An increment is typically the amount of time a crew is on board the space station, which turns out to be about 6 months. When we discuss statistics, we talk about a given increment statistics and then an overall utilization statistic. Every increment, so every 6-month period, we have roughly 250 to 350 experiments going on the space station. You see for this last increment, increment 66, we show 278, but that does not include the Russian investigations, which we're still awaiting reporting at this time. That addition of the Russian investigations brings us to roughly about 350 investigations going on during the 6-month period. Today, so from expedition 0 to 62, we've had over 4,000 investigators represented on the International Space Station. Those investigators have performed over 3,000 investigations, and we've had over 2,400 scientific results published from those investigations, representing 109 countries and areas who have performed their research on the International Space Station. The bar chart in this diagram shows you the relative components of those science programs based on the sponsoring agency. Collaborative research does happen all the time on the International Space Station. And every increment, we have a certain list of collaborative research that is performed. As Craig referred to in his pitch, one of those examples of collaborative research was the original OASIS investigation by Professor Noel Clark. His team partnered with an international team from Russia, and we were happy to bring about that collaboration. Fran Karamanti, who will be up a little bit later, and Slipsra at the time, now BPS, sponsored that investigation, and we were able to have a very successful investigation on the ISS. What you see on the left is a diagram of the liquid crystal investigation, and then the actual look of that investigation as it was performed within the microgravity science glove box, which is really a workhorse for our physical science investigations on the ISS. The ISS is a very dynamic environment, and all of the time we are seeing new facilities, new capabilities added to the International Space Station.
A few of those in reference to last year that we added were the Bishop Airlock, which is a small airlock that is the first commercial element attached to the space station as an airlock. And this is meant for the deployment of payloads and satellites, and also the removal of trash from the International Space Station. The Kermit, which is an enhanced Keyence research microscope. This is on the other side of the materials science rack on the International Space Station and is available to host both biological and physical sciences experiments that need long-term microscopy functions performed on the ISS. Two other facilities or experiments that were added just this year include the FBCE, or flow boiling condensate experiment. This has just completed checkout and is the next phase of flow boiling and condensation experimentation to be performed by the BPS science team. Along with that, we are having a new insert installed in our combustion rack. SOFIE, the solid fuel ignition and extinction experiment, will now occupy that rack. And again, we are conducting collaborative research in this field, specifically with our Russian partners. Those checkout activities are going on throughout the month of April. Lastly, I wanted to leave you with a slide to discuss several of the products and sources for additional information on the International Space Station. The first I'll reference on the left is our International Space Station Benefits for Humanity publication. This is due out this summer for 2022 and is the 4th edition of this publication, where we detail not only the research that has been done on the ISS, but how it is a benefit to all of humanity. On the right, you'll see a number of links for how to follow ISS research. There is a Twitter feed, there are several websites, and also I will put in a plug for our Space Station Research Explorer, which is a compendium of all research that has been performed on the ISS, and a useful guide for those looking to develop research to propose for flight to the ISS. In closing, let me say thank you very much, and I would like to welcome you all to the community of researchers doing research on ISS for the benefit of all humanity. Thank you. Thank you, Dr. Costello, for providing such an informative presentation. Next, please let me invite Mr. James Raymond, Acting Deputy Chief of Mission of the United States Embassy in Bangkok, to address the United States of America and Thailand partnership and collaboration in science and technology. Ladies and gentlemen, please join me welcome Mr. Raymond. Good morning, and thank you for inviting me to be here on such an important and exciting day. Thank you in particular to Dr. Chomrak for inviting me to Mahawityalaya Kasetsart, and for all of those who are here. When I was a young Foreign Service officer, an experienced diplomat told me that a good diplomat could always do a meeting or a speech in the language of the country where he was serving. แต่องค์นกกันทูตไม่ดีและพูดภาษาไทยไม่ได้เลยองค์จะพูดภาษาอังกฤษ One of the things that has impressed me the most during my time in Thailand is the depth and the breadth of our bilateral relationship. The United States is Thailand's largest export market. We're also a major investor here, and Thai companies invest in the United States. The United States Centers for Disease Control has its largest office here anywhere in the world except for Atlanta.
And the U.S.-Thai Armed Forces Research Institute of Medical Sciences has been conducting cutting-edge research on malaria and other tropical illnesses for decades. There are 7 law enforcement agencies that are represented in our embassy, and they work with their Thai counterparts on everything from cybercrime to wildlife trafficking to trafficking in persons. And yesterday, I attended the second U.S.-Thailand Energy Policy Dialogue at the Ministry of Energy, where we discussed our growing cooperation on climate change. I could go on, but you get the idea. We also work together on space, and I am delighted that today we are expanding that area of cooperation. On the subject of space, I'm going to digress for a moment and tell a couple of stories. When I was a child, my parents were pretty strict with me. But when I was 10 years old, one night they let me stay up very, very late to watch Neil Armstrong become the first man on the moon. I remember it like it was yesterday. The year I started college, NASA launched the Voyager 1 spacecraft to explore the outer solar system. 35 years later, Voyager became the first man-made object to cross the heliopause. And today, it is in interstellar space, still transmitting data. It has now traveled 21 billion kilometers, more than any other man-made object ever made. It will continue to go through interstellar space, well, forever. Its batteries will expire in 3 years. I will retire in 2, so I hope there's a certain symmetry here. The point of this story is that it is hard to think of any other field of human endeavor that is as exciting and inspiring as space exploration. So on that topic, today's Memorandum of Understanding between NASA and Kasetsart reflects the growing cooperation between the United States and Thailand on space initiatives. NASA has several existing engagements in Thailand, including through the U.S. government's Servier Mekong project. Launched in 2015 during a visit to Thailand by NASA's administrator, this project harnesses a global network of satellites and data centers to help farmers in Isan who have no way of knowing when a drought might be approaching, or help a forest officer in northern Thailand who doesn't have the ability to see a rapidly developing forest fire, or a fisherman on the Mekong who has no idea that an upstream dam just released massive amounts of water which could threaten fish stocks. In fact, last year, Thai provincial government officials utilized the Servier Mekong Air Quality Explorer tool to manage forest fires in Chiang Rai. Using satellites and geospatial data, first responders and forest rangers were able to undertake targeted interventions in real time to put out fires faster. NASA is also pursuing educational initiatives in Thailand, including creation of a national science, technology, engineering, and math K-12 curriculum and teacher training. It is also developing a project incubation center as part of the renovation of the Bangkok Planetarium. These efforts and the expansion of science and technology-focused educational initiatives are not only a priority of both the Thai and U.S. governments, they are an invaluable accelerator for scientific innovation in the region. The United States and Thailand share a common commitment to the advancement of space initiatives in Thailand. Through technical support, research exchanges, and policy guidance, our two countries are helping to shape the future of Thailand's space planning. This spring, we will be working together to organize a series of bilateral space workshops covering topics like space law and policy, space research and technology development. These sessions will provide an opportunity for Thailand to outline its plans,
the United States to share our space policy planning expertise. Thailand, as we've seen today, Thailand has a strong interest in U.S. technology expertise and collaboration and support of the space initiatives. These workshops will accelerate our partnership. I believe NASA and Kasetsart's partnership will be instrumental in advancing scientific research and discovery. I'm confident that this collaboration will achieve more than just its stated goals and outcomes. It is sure to inspire the next generation of researchers and scientists in Thailand, just as I, to this day, am inspired by Neil Armstrong and the Voyager 1 spacecraft. All of us at the United States Embassy in Bangkok are proud of this collaboration between NASA and Kasetsart Mahavidyalaya Kasetsart. It is cooperation like this that reinforces the already strong bond between our two countries and helps usher in a better future. Thank you very much. Thank you, Mr. Wen, for the message. At this time, I'd like to invite Dr. Francis Caramonte, Program Scientist for Physical Sciences at NASA, to address international collaborations of physical science. Everyone, let us welcome Dr. Caramonte. All right, can everybody see the presentation here? Yes, we can. Yes. Okay, enlarge that. All right, thank you for inviting me to talk. My name is Francis Caramonte, and I'm the Program Scientist for Physical Sciences at NASA. And, you know, I'm very thankful that we have this work this is soft matter project in liquid crystals. This work goes back many, many years with Professor Clark's initial proposal. And from that, we have learned a great deal, and I'll share a little bit of that with you, which is, you know, a kind of a nice, very solid stepping stone. So today, I just want to celebrate this activity and where we're headed next for liquid crystal research in space. Okay, so as many of us know, liquid crystals are used in everyday life for laptops, cell phones, TV screens, and even in more advanced technology for display controls for aviation systems, and as shown here, for spacecraft systems. On your left, you see the display control system for the Orion capsule, and on the right, you see SpaceX's display control. So liquid crystals are everywhere and becoming ever more important in our everyday life. And so there is a continual push to advance this technology. But what is a liquid crystal? Some of you may be curious. So liquid crystals are soft materials that exhibit characteristics between that of a solid crystal, think of even a gemstone and some ordered crystalline structure, and that of a regular liquid like water. So the crystal can flow, but the molecules are preferentially aligned. The structured patterns shown here under a microscope were basically organized using the external electromagnetic field. So we can control what we do with these crystals, and that gives us a huge advantage on how to use them. So in this study, and I know you've seen this slide now, but in this study with Professor Clark, the next question is, well, we're making such great strides on Earth, and the technology is moving forward very rapidly, and there's a continual push for the pursuit of new liquid crystals. And I'll just mention that Professor Clark and his team at Colorado recently discovered a new type of liquid crystal last year. So the hunt is on to push the technology and the knowledge forward. So you can see on Earth,
So what's going on here is you're looking at a spherical bubble that's a liquid crystal, thin, a multi-layered but very thin liquid crystal bubble. That bubble was sheared, if you will, to create these island defects or those white disks. To study the interaction of those disks, you need time, and you want them freely suspended. In order to do that, it's difficult on Earth. So we want to find an environment where we can do that. On Earth, the problem with this area and several others where you're looking at basically an alignment or a randomly spatial alignment of fluid or fluid and material is that the experiment rapidly ends due to sedimentation. And so that's what you see there on Earth, where the discs happen to be from a color viewing of the optics are shown predominantly in white. So the experiment's over, if you will. We're not really interested in looking at the interaction of them and the weight of them. We're looking at basically something known as coarsening on how they grow and interact. So as you've seen here before from Dr. Kundrat's presentation, that is one example of the crystal structure, the liquid crystal structure, these defects, as oriented in space. There's no reason for them to fall. There's no gravity. So once they are created, they remain suspended. And now the experiment can begin and the science can be learned because those defects can now interact in the way that we're looking for them to interact and not be hampered by gravity and sedimentation. Some of the things we're trying to look for: droplet, island diffusion, hydrodynamic interactions, and so on. All right, and so as Dr. Costello showed, this was the experiment as designed and installed on the International Space Station. This is Professor Clark's experiment from the University of Colorado that we worked for many years, and the engineering team worked diligently to design according to his requirements. This was a collaborative effort with Dr. Cenarius at DLR and several other professors from Roscosmos. So it was an international collaboration, as you've heard, and so we encourage that kind of activity. There's often much more to be gained from different expertise around the world, and that's often what we look for. So this is how it looked and how the astronauts, this is where they did their work to operate and monitor this experiment. All right, so I'm going to show you here, which hopefully will come up. This is going to be a short movie from the experiment. All right, so the images we showed before give us the idea of the freely suspended crystal. All right, but what I'm going to hopefully do, there it is just if you could watch this, you might want to keep your view on the larger sphere here, and watch over time. These are time clips spliced together over several minutes, but shortened to be a matter of seconds. All right, and there it is. So we're going to try this. So the sphere on your left is the same as the information on your right. One is just a very focused high magnification camera, and the other one's showing the kind of global macroscopic view. And so what you're observing is something known as coarsening, where those island defects are now seeking an energy of minimum free energy and bonding together. Okay, so this is the whole point, where you can now really study the science and not get hampered by gravity. Okay, so there it is again, just to show. Those are clips that when you see that jump like that, that's another segment so you notice the size of the
the island spheres or disks. Okay, so that gives you the general. This is one of several observations, but thought would be useful to really see that. Okay, so in conclusion, what did we learn? Well, there were many other tests. Naturally, would just show you one piece here. Some are with thermal gradient, so you have a temperature difference, and you look at moving the defects that way and having them interact. Some are with electric field interactions, all right? But from the ones that you just saw, what they learned was large defects, the white disk there, absorb the smaller ones as a result of the system's tendency to reduce its energy through a decrease in the total length of the boundaries. So this has to do with this minimum free surface energy. And this was, as you can tell, is ideally observed in space. So I just really want to say that we're really looking forward to this. This work with Kasetsart University, with hopefully I get the names right here, Professor Chatham, Professor Apachart, and Professor Natawat, and perhaps other professors. We look at this as advancing the knowledge. The liquid crystal experiment we just showed you, to our knowledge, is probably the first liquid crystals experiment ever done in space. And so we look forward to advancing and building on this knowledge with Kasetsart University to continue on to the next step in understanding liquid crystal interactions. So I just want to leave you with the future is bright for liquid crystals. There's many new technologies coming along, like you see here, this kind of flexible, readable newspaper, if you will, on a liquid crystal sheet. More advanced touch displays, high definition screens, and even holographic cellular phones. So the future is bright for liquid crystal technology, and we're looking forward to working with you and to be a part of it together. Thank you. Thank you very much, Dr. Chiaramonte, for your message about these interesting liquid crystals. At present, allow me to introduce another key person of this collaboration, Assistant Professor Dr. Nathapon Chattan, Thai Principal Investigator from Faculty of Science, to briefly explain the Purpose Flight Project. Everyone, let us welcome Dr. Nathapon. Well, thank you. Can I just test my slide quickly? Okay. Well, thank you very much, and greeting to His Excellency Professor Sirilek Somvilai, the Permanent Secretary of the Minister of Higher Education, Science Research and Innovation of Thailand, His Excellencies Mr. James Wayman of the U.S. Embassy in Bangkok, the President of Kasetsart University, the Director of GISTA, Dr. Kundrat, Dr. Costello, Dr. Chiaramonte, and all the NASA officials, and all the attendees on site and online. So I'd like to express my sincere thanks to NASA and the government of Thailand and Kasetsart University that has changed my life. So when I go back, when I was a graduate student at the University of Colorado in Boulder, I got the opportunity to work with a world-renowned physicist, to be named Professor Noel Clarke, on the liquid crystal topic. And at that time, my graduate research funding was not only from the government of Thailand, it was also from NASA. So I'm in debt to NASA for the research funding, and my paycheck was also from both the government of Thailand and NASA. So it was awarded through the NASA NRA program through the Professor Noel Clarke for the study of liquid crystal. So at this point, I'm really in debt to the government of Thailand
to Kasetsart University, to NASA for giving me the opportunity to, having myself at this point as, physics professor that I can do research, I can continue my work in liquid crystal. So I would like to, return my gratitude to all these prestigious institutions. And this collaboration on the research efforts was actually conceived when I get the opportunity to attend the Liquid Crystal Conference, the International Liquid Crystal Conference in 2018 in Kyoto. That was when I got back to people in, I was always in the liquid crystal field, but at that point, I met one of the scientists from NASA that I've been known for a long time since I was young as a graduate student. So at that point, he was asking me, do you know anyone doing space in Thailand? I have no idea. So I come back to do research. And well, through his diplomatic excellency together with his scientific knowledge, he put together all pieces and put me and my team and the administration at Kasetsart University and just we all come together to write proposal and we submit to NASA and we get going to this point. So we reached to this point of the agreement of doing the important research and that one could not perform on Earth, but we have to do it in space at the International Space Station. So with this kind of, rare interest ability of this scientist, I really think he should run for the election in the United States or in Thailand. So he really would like to, he'd like to come back to Thailand for joining us to put together all pieces that we would have a chance to, get back for the liquid crystal research in space again, and with this time with Thailand as the main involvement. So now I get back to my slide. So here, this is not impressionist drawing. I didn't draw this one. So it's the texture of liquid crystal that you observe under the microscope. So in here, it shows the characteristic of molecule that organize with changes in temperature. So this is showing the complex fluid that would behave with several forces acting on it. And in here, we did it on Earth, but what if the gravity is absent from this experiment? We would achieve much more of understanding of this fundamental science. So in here, we could also, like when you change the temperature, this material would do many optical activity that make it useful for the today's optoelectronics and also the, or on your mobile phone, the liquid crystal display. So this is, okay. So I would like to discuss a little bit before we get back to the fundamental research. So in here, you will see that back into 1950, when my parents, was still young, they watched the TV that is very, bulky, very heavy, and the world has changed with the technology development. So we now have the LCD screen that could fill entire wall. We have LCD as part of our daily life, like on your mobile phone. And soon in the future, we could, can I play the video? So this is the augmented reality that this is one of the bus stations in London. So you could see that it's blended into the environment that looks so real. So very soon we hope that we could have this in our pocket and carry it so that we can see the world, blended with the imagination in your hand.
So with this technology, I'd like to, go back to what we need to reach to the point of the high technology. So as Dr. Sharamonte has shown that he showed the picture of the bubble experiment in space, where you would observe, the island, the small island, the black one on, the bubble. So there is the limit to that experiment because what you can observe is only the small area due to the focusing of the microscope, because you bring the microscope to space and it can only observe like tiny bit of square centimeter, one at a time. Now we would like to improve that so that we can see much more, like 10,000 times more expansion to that view. So we proposed the flat film experiment, and in here you see the 3 square centimeter of the liquid crystal film, but this is done on the prototype here at Kasetsart University. And when you look in detail, you would see the bottom part where it showed the defect. So we would like to study this defect. We would like to study the thermal behavior on it, so-called the Lehman rotation. So why do we study defect? So, well, in the next slide, this beautiful picture of defect is actually the problem. It's not what you want on your LCD screen, but it happened naturally, spontaneously, that you cannot eliminate it. So although they're beautiful, we want to get rid of it. And by our study, we want to understand, the physical phenomena under this beautiful texture as the temperature changes and no gravity effect, so that we can improve our, technology, both in space and on, on Earth. So the defect should be, in the future going away. Our display should be much faster and more clearer. And here come to the development of the new type of liquid crystal. As Dr. Sharamonte was just mentioned, Professor Clark recently discovered new material of liquid crystal, so-called smectic Z. So I've heard from him directly recently last year. So it was an exciting discovery. We're hoping that with this new discovery, we'll continue for much more advanced technology in the LCD or liquid crystal display. So come to my next slide. Here is the current liquid crystal research going on, both here at the Kasetsart University and also at GISTA. So we work together to perform the liquid crystal experiment. And as our goal is to study the defect. And just last year, we, get to the interesting discovery, and we published it already in the journal Molecules. And also I, fly to the ASTSR meeting to meet all the NASA officials and get a chance to present this discovery to all the NASA people over at Baltimore. And well, this show you that we really want to go in this direction to study the behavior and get rid of this defect in, the today's technology that we have in our hand. And why do we have to study the fundamental science? So, it came across in the study that the cutting edge technology of the, in several countries that advance in the industries. The findings have shown that as the country economic growth achieved, an unprecedented level, initially due to the fast growth of industry based on science and technology. But later on, it reaches the plateau because this economic growth isn't based on the fundamental science. So we would like to see that we give the importance to the fundamental science so that our country in the future will have
sustainable development of technology and the educational system. We use the university research and development in the country, industry, and stakeholder. We could put together and move forward to the sustainable future of the development. So here, what you're witnessing today, that I believe that will be one of the important reasons that the government higher education system and NASA and all the support that I got from prestigious institution will put together and will bring these to beyond the Earth limit, get this experiment on the International Space Station going. So here I'd like to also show to you the team that we work together, and here as myself as the PI, and I work together with Professor Apichat Ratana, which also is sitting in here in this room. And another co-investigator is Dr. Nathawat Hongkanchanakun from GISTA. And we put together trying to achieve the first thing we have to achieve is the prototype of the experiment, and then we'll develop it further to the flight prototype, which require a lot of aerospace engineer to achieve that. And I'd like to thank them all for their support. And also I'd like to thank all my students who work very hard in liquid crystal laboratory. So we do fundamental science, so we study science. And here we actually would like to ask for support also from the aerospace engineering, both from GISTA, and also we look forward to have more collaboration from the private industry as well. And here I would like to end my talk, and I thank you very much for all your attention. Thank you. Thank you, Assistant Professor Dr. Nathaporn, for providing the background of this fantastic collaborative project. Last but not least, may I invite Associate Professor Dr. Apisit Songsasen, Dean of the Faculty of Science, Kasetsart University, to deliver concluding remarks of this event. Everyone, please welcome the Dean Apisit Songsasen. The Permanent Secretary of the Higher Education, Science, Research and Innovation of Thailand, President of Kasetsart University, Director of Biological and Physical Science Division at NASA, Executive Director of Geo-Information and Space Technology Development Agency, ISTA of Thailand, Chief Scientist of the International Space Station, ISS, NASA, Acting Deputy Chief of Mission, the United States Embassy in Bangkok, the Program Scientist for Physical Science at NASA, and all distinguished guests today. It is a great honor for me to be here with you on the occasion of the Kasetsart-NASA Memorandum of Understanding celebration ceremony today. The Faculty of Science have enjoyed a long-standing friendship with the research team in the USA since the OASIS, or Observation and Analysis of Spectral Island in Space program that started in the year 2000. Over the last 20 years, many programs of cooperation have been established on the collaboration of both sides. This MOU commits us to work together more closely toward our common goal, the pursuit of all kinds of soft condensed matter physics in space. Each side will pursue many significant activities, as all the honorable speaker already mentioned. At this moment of celebration, I would like to express my sincere gratitude to everyone whose dedication and effort have contributed to the finalization of this MOU. In particular, I would like to thank Dr. Padeta Tin and Dr. Francis Cheramonte. Their insights, goodwill, and friendship have made the signing of this MOU a reality. In closing, I would like to express that I am confident
through our effort and commitment, we will be able to achieve the goal of this MOU. I would like to take this opportunity to assure you that the Faculty of Science, Kasetsart University will do whatever it can in order to provide successful implementation of this MOU. Thank you very much. Thank you, the Dean, for the concluding remarks. At this moment, I would like to welcome President Jongrak to present a token of appreciation to our distinguished visitors who join us today, Mr. James Raymond and Dr. Pakor Apapan. In addition, the tokens of appreciation will also be delivered to NASA after today's ceremony. And after this, I would like to invite the executives to join a group photo on the stage. And after the group photo on the stage, then we will draw the group photo together for both those online and those in the conference room นะครับ Okay, but everyone, finally, before leaving, I would like to invite everyone to have refreshment, snacks box, and lunch box. And please be noted that after this, there will be a press release for the event here in the conference room. As a result, the ceremony has come to a conclusion. Thank you for all for joining us today, and I wish you have a wonderful day.
Goodbye and thank you.
อีกสักครู่นะคะท่านสื่อมวลชนนะคะก็จะเข้าสู่การแถลงข่าวในวันนี้นะคะวันนี้เราแถลงข่าวแล้วก็มีการถ่ายทอดสดผ่านระบบนนทรีไลฟ์ด้วยนะคะสามารถที่จะเข้าชมได้ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ที่ให้ความสนใจนะคะมาชมตัวอย่างผลงานที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะวันนี้นะคะขออนุญาตนำทุกท่านนะคะเข้าสู่การแถลงข่าวโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และก็องค์การนาซานะคะจึงเป็นที่น่ายินดีแล้วก็ภาคภูมิใจยิ่งสำหรับคนไทยและประเทศไทยค่ะที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือว่าองค์การนาซานะคะประเทศสหรัฐอเมริกานั้นได้ให้ความเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมนักวิจัยไทยค่ะก็มีการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติประเทศสหรัฐอเมริกาในการศึกษาผลึกเหลวหรือว่า Liquid Crystal ในอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้ก่อนงานแถลงข่าวเราก็มีการจัดงานฉลองความร่วมมือครั้งนี้มีการพบปะพูดคุยกันในส่วนของผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นนาซาจิสดามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงอวนะคะซึ่งท่านก็เป็นแม่ของพวกเราในการที่จะทำงานในครั้งนี้นะคะการทำงานในครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นความสำคัญระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกนะคะเพราะว่าเป็น MOU แรกที่นาซานั้นลงนามความร่วมมือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นประเทศแรกนะคะซึ่งวันนี้ดิฉันประกาศมาธนพัฒนพงศ์นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์นะคะก็จะมาเป็นพิธีกรในช่วงของการแถลงข่าวขออนุญาตแนะนำผู้แถลงข่าวนะคะของเราในวันนี้ที่ท่านสื่อมวลชนจะได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดนะคะถึงความเป็นมาแล้วก็การทำงานความร่วมมือผลงานที่จะเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นในอนาคตด้วยท่านแรกค่ะขออนุญาตแนะนำท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและสร้างสรรค์รองศาสตราจารย์ดร.สุดเขตนาคเสถียรค่ะท่านที่สองค่ะอาจารย์แนะนำเลยค่ะAnd Mr. James Raymond, Acting Deputy Chief of Mission of the United States Embassy in Bangkok ครับท่านที่สามค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนดร.ประกรณ์ อาภาพันธ์ค่ะและอาจารย์ผู้วิจัยหลักในโครงการความร่วมมือด้านการวิจัยในอวกาศผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพร ฉัตรแผนค่ะอันดับแรกเรียนเชิญท่านรองที่การบดีฝ่ายวิจัยและสร้างสรรค์ค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุดเขตนาคเสถียรนะคะได้กล่าวถึงความร่วมมือการวิจัยแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับมวลมนุษยชาติในเรื่องของการวิจัยในเรื่องเหล่าต่างๆค่ะเรียนเชิญค่ะครับขอบคุณครับเป็นภาษาไทยใช่ไหมโอเคครับสำหรับในความร่วมมือนะครับกับนาซามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็จิสดานะครับถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับต้องมาเป็นประวัติศาสตร์ของความร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะฮะบอกว่ามันความร่วมมือครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างไรนะฮะต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์หลักของเรานะครับก็คือทางดร.ณัฐพรดร.พิชาติแล้วก็ทีมงานโดยย้อนไปเนี่ยนะครับก็คือว่าตั้งแต่อาจารย์ก็เป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกเราสร้างผลงานที่ดีเรามีผลงานที่ดีก็เลยเป็นสิ่งที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งถึงปัจจุบันในสิ่งที่เราจะดำเนินการร่วมกับ NASA นะครับก็คือในเรื่องของ Liquid Crystal ซึ่งมีความสำคัญนะครับบนสกรีนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโทรศัพท์นะครับในอนาคตนะครับ
จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดทางอาจารย์ณัฐพรคงจะให้รายละเอียดได้ที่มองมาในภาพของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำไมเราถึงต้องทำในสิ่งเหล่านี้นะครับเราอยู่ภายใต้กระทรวงอุดมศึกษานะครับหรืออวประเด็นสำคัญก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้รับการจัดกลุ่มให้อยู่ในกลุ่มของ Global and Research Frontier นั่นคือเราจะต้องเน้นในเรื่องของงานวิจัยที่มีผลกระทบระดับสูงนะครับไม่ว่าจะกับประเทศไทยหรือในระดับโลกงานวิจัยตรงนี้นะครับที่ทางดร.ณัฐพรภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทีมงานได้ดำเนินการถือว่าเป็นงานที่สามารถที่จะมี Impact แล้วก็ยังสามารถทำงานร่วมกับองค์การนานาชาตินะครับที่มีชื่อเสียงก็คือ NASA ของประเทศสหรัฐอเมริกาการวิจัยครั้งนี้นะครับไม่เพียงแต่จะสร้างผลงานนะครับที่มีคุณภาพเท่านั้นนะครับเรายังสร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นนิสิตปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีครับที่จะมีโอกาสได้ทำความร่วมมือได้เรียนรู้นะครับกับนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกจาก NASA นะฮะส่วนในด้านของการทำงานในอนาคตนะครับจะมีการส่งการทดลองของเราเนี่ยนะครับซึ่งโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยขึ้นไปทดสอบในอวกาศนะครับในปี 2024 นะต้องถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญของประเทศไทยของนักวิทยาศาสตร์ไทยที่จะส่งผลงานครั้งนี้ขึ้นไปทดสอบนะฮะมันเป็นชื่อเสียงของประเทศเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำหรับในเรื่องของการสนับสนุนนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะcounterpartหรือสมทบในเรื่องของทุนวิจัยหรือการสนับสนุนในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับของนิสิตหรือนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของ Reinventing University Program หรือการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยหรือพลิกโฉมอุดมศึกษาการพลิกโฉมดังกล่าวเนี่ยมันมีความสำคัญก็คือว่าเราจะทำอะไรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบที่จะสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศไทยได้เหตุการณ์นี้นะครับจากความร่วมมือเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากทางในฟิลงานของฟิสิกส์นะครับซึ่งในการเจรจาต่อไปกับทาง NASA เราจะขยายไปในเรื่องของไบโอโลจีนะครับในเรื่องของงานวิจัยด้านอื่นๆเพราะว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นในเรื่องของเกษตรเรื่องของป่าไม้เรื่องอาหารเรื่องของสิ่งแวดล้อมดังนั้นเนี่ยนะครับโอกาสได้มาถึงประเทศไทยแล้วไม่เพียงแต่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เท่านั้นในเครือข่ายของการเป็นอุดมศึกษานะครับเราก็ยังสามารถที่จะ extend หรือขยายความร่วมมือไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยนะครับให้มีความร่วมมือให้สามารถที่สร้างผลงานนะครับที่มีผลกระทบแล้วก็สร้างความโดดเด่นให้กับประเทศไทยได้ครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและสร้างสรรค์รองศาสตราจารย์ดร.สุเขต นักเสถียรนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเรานะคะกับงานวิจัยนะคะซึ่งท่านก็บอกแล้วว่าปี 2024 เราจะได้เห็นผลงานที่เกิดขึ้นจากนักวิจัยไทยนะคะไปอยู่ในอวกาศแล้วและที่สำคัญค่ะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราก็จะมีการทำงานอย่างต่อเนื่องขยายไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไบโอโลจีที่ท่านพูดสักครู่นี้ค่ะ Okay. Next, Mr. James Raymond, Acting Deputy Chief of Mission of the Interspace Embassy in Bangkok, will be delivering a message about USA and Thailand partnership and collaboration in science and technology. Please welcome Mr. Raymond. Well, I'm delighted to be here today. I think this is a very exciting occasion for Kasetsart to sign this memorandum of understanding with the United States
National Aeronautics and Space Administration. The United States, as I've said, has an extraordinarily deep and broad relationship with Thailand. We cooperate in so many different areas, and I'm glad that we're going to be able to add space cooperation to that agenda. There are a very large number of Thai students who study in the United States every year, and I hope that as COVID recedes, that we can again welcome more Thai students. I think that space exploration is one of the most exciting areas of scientific research. There is nothing that inspires young people more than the image of space travel. And there's nothing that inspires old people more than the image of space travel. So I look forward to this partnership between Thailand and the United States extending and going on for many years and making new discoveries in science and in physics that will be for the benefit of all humanity. Thank you very much. Okay, thank you, Mr. Wayman, for the message. ครับมิสเตอร์เวเมนนะครับได้พูดถึงความร่วมมือระหว่างระดับนานาชาตินะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์และในสาขาฟิสิกส์ต่อไปนะครับก็น่าจะมีความร่วมมือกันต่อไปในอนาคตอันใกล้ครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะนั่นก็เป็นความร่วมมือนะคะที่เกิดขึ้นนะคะระดับประเทศนะคะนานาชาติของเราค่ะในลำดับต่อไปนะคะผู้ที่มีพลังที่จะช่วยให้งานนี้สำเร็จขึ้นได้นักวิจัยได้นั่นก็คือจิสดานะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่าจิสดาท่านดร.ประกรณ์อาภาพันธ์ค่ะได้กรุณาพูดคุยถึงความร่วมมือในครั้งนี้แล้วก็การทำงานร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับจิสดาด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะขอบคุณมากครับก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีของประเทศนะครับที่มีความร่วมมือกันด้านวิจัยและพัฒนาระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นการวิจัยพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศจิสดาเนี่ยในฐานะเป็นหน่วยงานหลักของประเทศนะครับที่มีหน้าที่พัฒนาเทคโนโลยีนะครับส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีด้านอวกาศนะครับเพื่อใช้ในการบริหารจัดการของประเทศของรัฐบาลนะครับรวมถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจด้านอันมาจากกิจการอวกาศนะครับเราก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเป็นโอกาสที่ดีเพราะอะไรครับการแรกเลยเนี่ยนะครับทุกคนทราบว่าอย่างนาซานะครับเป็นหน่วยงานที่ระดับโลกระดับนานาชาติเรื่องอวกาศทุกคนยอมรับนะครับเกษตรศาสตร์นะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่ระดับต้นของประเทศนะครับเป็น leading university ของไทยแลนด์ของประเทศไทยนะครับโอกาสที่หน่วยงานหลักๆนะครับของประเทศนะครับหน่วยงานหลักของระดับโลกเนี่ยทำงานร่วมกันทำวิจัยเรื่องอวกาศเนี่ยผมคิดว่าจึงเป็นโอกาสที่ดีนะครับประการที่2เนี่ยหัวข้อวิจัยที่ทางทีมเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ทางทีมไทยแลนด์ได้ทำเนี่ยกับร่วมกับนาซาเนี่ยเป็นหัวข้อวิจัยที่จะ advance มากนะเป็น frontier research นะครับเป็นระดับเป็นเรื่องใหม่ๆที่ก็ไม่เรียกว่าเป็น soft matter นะครับตัวทำเรื่องเกี่ยวกับ liquid crystal นะครับเราหลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับควอนตัมหลายคนได้ยินเกี่ยวกับเทคโนโลยีอื่นๆเรื่อง soft matter เกี่ยวกับcrystal liquid เนี่ยนะครับ liquid crystal เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่มีการวิจัยนะครับเป็นหน้าที่น่าดีใจที่คนไทยนะครับเรามี resource person นะครับที่มีความรู้ด้านนี้นะครับทำงานวิจัยระดับโลกเรื่องที่2นี่นะครับเรื่องอวกาศเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากขึ้นทุกวันนะครับจิสดานะครับโดยกระทรวงอวโดยจิสดาเนี่ยต้องการผลักดันนะครับในงานวิจัยที่สามารถจะนำมาสู่การสร้างเศรษฐกิจอันเกิดมาจากกิจการอวกาศนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับผลงานวิจัยเรื่องนี้ในอนาคตก็จะเกิดอาชีพก็จะเกิดงานก็จะเกิดอุตสาหกรรมนะครับ
อันนี้เป็นก้าวแรกนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยเนี่ยให้ความสนับสนุนในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับดังนั้นเนี่ยจิสด้าเนี่ยเรานอกจากจะช่วยส่งเสริมผลักดันแล้วนะครับก็เรามี facilities เรามีโครงสร้างพื้นฐานและมีอุปกรณ์อยู่ที่ออฟฟิศเราที่ศรีราชาที่เรียกว่า SKP นะครับเรามี engineers ซึ่งจุดนี้ก็ร่วมมือกับเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนะครับที่มาทำงานวิจัยเรื่องนี้ร่วมกันดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้นอกจากจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วเนี่ยจะเป็นก้าวที่สำคัญของประเทศนะครับที่ทำวิจัยเรื่องอวกาศนักวิจัยทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่ทำวิจัยในอวกาศนะฮะก็จะเป็นก้าวที่สำคัญแล้วก็นำประเทศไปสู่การสร้างเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากกิจการของอวกาศนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยและนักทีมวิจัยด้านนี้ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สนเทศองค์การมหาชนหรือว่าจิสด้าท่านดร.ประกรณ์อาภาพันธ์นะคะท่านพูดมาทำให้เราได้เห็นภาพชัดเลยนะคะว่าประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนและมีความพร้อมยังไงศักยภาพยังไงสำหรับจิสด้าเนาะแล้วก็ของนักวิจัยไทยด้วยมาถึงนักวิจัยที่หลายๆคนคงอยากจะฟังแล้วนะคะว่าอาจารย์ทำงานศึกษาวิจัยตั้งแต่ระดับปริญญาเอกจนกระทั่งตอนนี้นะคะ20 กว่าปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยนะที่ไปอยู่ที่นาซานะคะงานของอาจารย์ถ้าพูดถึงในพวกเราเนี่ยจะเข้าใจได้ยากลึกซึ้งด้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดง่ายๆให้เราฟังนะคะทีมนักวิจัยนะคะขออนุญาตแนะนำนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพร ฉัตรแถนค่ะท่านเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งวันนี้ท่านคณบดีก็นั่งให้กำลังใจอยู่ด้วยนะคะท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์รองศาสตราจารย์ดร.อภิสิทธิ์สมศักดิ์เสนนะคะท่านอาจารย์ณัฐพรเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมวิจัยค่ะเป็นอาจารย์วิจัยหลักผู้ร่วมทีมวิจัยประกอบไปด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิชาติโภครัตนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และอีกหนึ่งท่านจากนิสดาค่ะก็คือดร.ณัฐวัฒน์พงษ์กาญจนกุลนะคะอาจารย์ณัฐพรคะเล่าให้เราฟังนะคะถึงความรู้สึกในวันนี้จากที่เราไปเป็นนิสิตมา MOU จนกระทั่งวันนี้ผลงานของเราเนี่ยถ้าที่ฉันพูดเนี่ยไม่ผิดเลยใช่ไหมคะว่านักวิจัยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเชิญอาจารย์เลยค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะก็ขออนุญาตแชร์ความรู้สึกนิดนึงนะคะณวันนี้ก็สำหรับตัวเองแล้วนับว่าเป็นก้าวที่สำคัญมากที่ได้นำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยกระทรวงอวและประเทศไทยเข้าไปสามารถที่จะเข้าไปถึงนาซาแล้วเราสามารถมี MOU นี้เกิดขึ้นนะคะโดยที่มาของ MOU นี้เนี่ยเนื่องมาจากว่าการทดลองที่ต้องการทำเนี่ยเป็นการทดลองที่ต้องขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติคราวนี้ในงานวิจัยทั่วไปเนี่ยถ้าเราทำงานวิจัยที่ไม่ต้องขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติเราสามารถที่จะ collaborate กับ NASA ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเซ็น MOU แต่เนื่องจากว่าเราฝันไกลเราฝันยิ่งใหญ่เราต้องการให้การทดลองเซตอุปกรณ์ขนาดใหญ่ของเราที่จะมีกล้องจุลทรรศน์มีบ็อกซ์ซึ่งมี temperature control หรือว่าที่ต้องคุมอุณหภูมิของผลึกเหลว liquid crystal เนี่ยนะคะเพื่อการทดลองของเราจะได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ชิ้นค่อนข้างใหญ่ที่จะต้องส่งขึ้นจรวดขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติดังนั้นเนี่ยในการทดลองนี้จึงจำเป็นต้องมี MOU นี้เกิดขึ้นนะคะก็ด้วยความที่เราฝันไกลและฝันใหญ่ดังนั้นทีมวิจัยก็เลยได้พยายามที่จะเริ่มต้นจากการเขียน proposal หรือว่าหัวข้อวิจัยและรายละเอียดนะคะเพื่อส่งไปโดยที่ทาง NASA เนี่ยก็ค่อนข้างเข้มข้นในการที่จะรีวิวแล้วก็ให้แก้ไขซึ่งในการนี้เนี่ยใช้เวลาแก้ไขกันถึง2 ปีกว่าที่จะมาเป็น MOU นี้นะคะก็ค่อนข้างต้องใช้ความพยายามอย่างมากและตอนนี้ถึงจุดนี้ดิฉันก็ต้องขอบอกว่าดีใจและปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่สามารถนำทีมไทยเข้าไปจนถึงณขณะนี้ถึงเลเวลที่เราสามารถที่จะมี MOU และทำการวิจัยร่วมกับ NASA ได้อย่างเป็นทางการค่ะอาจารย์เล่าถึงงานวิจัยให้ฟังนิดนึงค่ะสำหรับงานวิจัยนะคะก็เป็นงานที่ทางพิธีกรได้กล่าวไปว่าเป็น liquid crystal หรือว่าผลึกเหลวคราวนี้ liquid crystal คืออะไรมันเป็นสสารที่อยู่ใน
นี้นะคะทุกคนถืออยู่ในมือทุกท่านที่บ้านของทุกท่านมีทีวีเขาเรียกว่า Liquid Crystal Display หรือว่า LCD นะคะหน้าจอ LCD จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีสสารชนิดนี้เพื่อเป็นตัวบังคับแสงให้แสงออกมาเป็นภาพได้ให้มีสีได้นะคะดังนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะมูลค่าจริงๆ300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีซึ่งเป็นเนื่องจากว่าเป็นขนาดของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ NASA จึงลงมาให้ความสำคัญกับสสารชนิดนี้เป็นพิเศษเพราะว่าเราต้องการอย่างแรกเลยคือสร้างอุปกรณ์ที่สามารถใช้บนอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยความที่เป็นของเหลวถ้านึกถึงของเหลวเวลาดูในทีวีถ้านักบินอวกาศเปิดขวดน้ำขึ้นมามันจะกระจายลอยขึ้นมาโดยที่ไม่สามารถควบคุมได้ดังนั้นเนี่ยการที่จะสามารถควบคุมของเหลวได้เนี่ยต้องศึกษาในรายละเอียดซึ่งการศึกษาเนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าความบกพร่องที่เกิดขึ้นในหน้าจอนะคะเพราะว่าที่ทุกท่านถืออยู่แบบนี้นะคะมีเขาเรียกว่า defect หรือจุดพร่องอยู่ในทุกๆอนูของหน้าจอของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงลึกในรายละเอียดที่จะศึกษาสิ่งที่เรียกว่า defect นี้โดยที่ไม่มีผลของแรงโน้มถ่วงดังนั้นเนี่ยการที่จะไม่ให้มีแรงโน้มถ่วงเราก็เลยต้องขึ้นไปในอวกาศเพราะฉะนั้นการศึกษานี้เรามุ่งที่จะพัฒนาหน้าจอ LCD ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันให้มีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะทราบว่าที่ด้านหน้าห้องของเราอาจารย์นำผลงานที่เกิดจาก Liquid Crystal มาด้วยที่จะให้เข้าใจง่ายๆอาจารย์ช่วยอธิบายค่ะก็ด้านหน้านะคะจะมีสิ่งที่เรียกว่า Liquid Crystal Pixel เพราะว่าในหน้าจอเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะมีพิกเซลอยู่เต็มไปหมดเลยหลายล้านพิกเซลเรียงกันอยู่เรานำพิกเซลหนึ่งมาขยายให้ใหญ่ขึ้นแล้วเวลาที่ใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถบังคับให้มืดหรือสว่างได้อันนั้นคือหลักการทำงานพื้นฐานของ1พิกเซลแล้วถัดมานะคะอันลำดับที่2ที่นำมาแสดงอยู่ด้านหน้าเรียกว่า Smart Glass นะคะ Smart Glass คือเหมือนเป็นกระจกใสๆแต่ว่าเวลาที่เราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยเราสามารถทำให้กระจกใสนั้นทึบสนิทได้ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็ใช้อยู่ในรถยนต์บางรุ่นแล้วเริ่มใช้แล้วและที่สำคัญณตอนนี้Boeing นะคะนำไปใช้กับเครื่องบินรุ่นใหม่นะคะ Boeing 747 Dreamliner นะคะก็หน้าต่างทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็น Smart Glass แล้วนะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่มาจาก Liquid Crystal โดยตรงอีกส่วนหนึ่งที่นำมาแสดงด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นโปรโตไทป์ของเขาเรียกว่าฟิล์มบางเครื่องสร้างฟิล์มบางของผลึกเหลวเพราะว่าเราต้องการศึกษา defect เพราะฉะนั้นเราต้องมีรายละเอียดที่เราสามารถสร้างได้โดยที่อุปกรณ์เนี่ยต้องทนต่อการสั่นสะเทือนเวลาที่ส่งขึ้นจรวดแล้วก็ขึ้นไปในอวกาศได้เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวอย่างของการทดลองภาคพื้นดินซึ่งการทดลองที่เซตอุปกรณ์ที่จะนำขึ้นไปในจรวดเนี่ยเราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากทีมวิศวกรนะคะจากจิสดาเพื่อให้สร้างเครื่องต้นแบบที่ทนต่อการขนส่งขึ้นไปในอวกาศได้เพราะว่าการสั่นสะเทือนความร้อนรังสีทุกอย่างมีผลหมดคือปัญหาจะเกิดขึ้นถ้าสมมติว่าไปถึงแล้วอุปกรณ์ใช้ไม่ได้อันนี้เรื่องใหญ่เขาลงทุนไปมหาศาลแล้วดังนั้นเนี่ยทีมวิศวกรจะต้องมีความละเอียดมากในการที่จะสร้างเซตอุปกรณ์นี้ขึ้นมาซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะมีทีมวิศวกรจาก NASA นะคะเขาจะส่งมาตรวจอยู่ทุก2-3 เดือนก็จะมานะคะเพื่อดูว่างานของเราเนี่ยจะทันตามกำหนดการไหมเพราะว่าถ้าเราพลาดไฟล์ที่กำหนดไว้เนื่องจากไฟล์ที่จะขึ้นไปในสถานีอวกาศจะถูกเซตเป็นสล็อตไว้ดังนั้นของเราถูกลงสล็อตไว้แล้วในอีก3 ปีข้างหน้านะคะดังนั้นทุกอย่างต้องรีบดำเนินการโดยด่วนเพื่อไม่ให้พลาดไฟนั้นค่ะต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมนักวิจัยของไทยเลยนะคะเก่ง
ไม่ถึง3 ปีนะอาจารย์ที่เราจะต้องเซตอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นไปให้ได้นะคะเป็นครั้งแรกเลยของประเทศไทยนะที่ได้สร้างอุปกรณ์ขนาดใหญ่ให้นักบินอวกาศเป็นผู้ทดสอบแล้วก็ทดลองในอวกาศแล้วเราจะต่อยอดเราด้วยตามที่กระทรวงอวได้ตั้งใจไว้ก็คือว่าประเทศไทยจะมีโอกาสสร้างจรวดส่งไปได้เองในอนาคตใช่ไหมคะอันนี้ใช่ค่ะเดี๋ยวเราต้องติดตามนะคะค่ะท่านรองหรือว่าท่านใดจะเพิ่มเติมในส่วนประเด็นแถลงข่าวนะคะเป็นเชิญค่ะเดี๋ยวเราจะให้ท่านคณบดีเพิ่มไหมคะเป็นเชิญค่ะในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์เองนะครับเราก็ต้องคือผมอยากจะขอสรุปนะว่าคือต้องขอบคุณนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะทางจิสดาเนี่ยนะครับที่ให้ทุนสนับสนุนในเรื่องพื้นฐานมาให้กับทางภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์นะครับต้องกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับท่านอธิการบดีท่านก็ช่วยผลักดันในทุกๆเรื่องนะครับแล้วเรากำลังจะส่งนิสิตของเราประมาณ3 คนไปที่โบลเดอร์เพื่อไปที่แลบนี้นะครับในเร็วๆนี้นะครับก็ได้ทุนสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัยด้วยนะครับในโครงการเสริมสร้างศักยภาพนิสิตสู่สากลนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ผมมองว่าเราจะมีอะไรที่ต่อเนื่องกันมาในอนาคตนะครับนอกจากงานครั้งนี้แล้วนะครับเราก็ได้มีที่ภาควิชาฟิสิกส์เราก็ได้นักวิทยาศาสตร์จากองค์การนาซานะครับดร.พาริธาพิมก็จะมาวิสิตหลายครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็มาอยู่กับเราประมาณ2 เดือนนะครับก็ได้ช่วยดูแลนิสิตในแลบของเราด้วยโดยซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีของเด็กๆนะครับที่ได้เรียนกับนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกแบบนี้นะครับแล้วเราก็คงจะต้องมีความร่วมมือต่อไปกันอีกยาวแต่อยากจะเสนอนิดนึงว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ณัฐพรเป็นนิสิตทุนกสวทนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้ก็เป็นการผลิตออกผลของการที่ทางสสวทให้ทุนมานะครับแล้วก็อาจารย์ก็มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ดีใจที่คณะรัฐมนตรีเพิ่งจะอนุมัติในเรื่องโครงการนี้ต่อไปในเฟสต่อไปนะครับเพิ่งผ่านมาเมื่อสัปดาห์นี้เองครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็ขอบคุณมากๆครับ Okay, I'd like to add a little bit to Mr. Wayman, the acting deputy chief of mission, for coming to Kasetsart University today. I think it's a historical event during Kasetsart University as a Thai university representing to NASA. And we are all very happy to get a chance to work with NASA with our young scientists. And with the purpose or what we are with our intention to do, we want to expand the fields of collaboration. By the strength of Kasetsart University, we are very good at agriculture, forestry, food, and environmental science, including engineering. The point is, we would like to expand the collaboration to biological field because today we learned that NASA also have so many experiments involving biology. With the improvement programs, I mean the varietal improvement, either the animals or the plants related to the human health. I think there are so many things that we can work towards the future related to the nutritional value of the food. It can be useful either for the astronauts or the human on Earth. And we also have a big group of scientists who are working with the gut microbiome, future collaboration with NASA. And also we have Dr. Alin Chip, that she is working with the plant species called the Colobion duckweed. That is very nutritious. So it might be the good candidate as a future food, especially using in the space while they are traveling for their mission. And another point that I would like to make to you with the collaboration to support the younger generation, I mean the undergraduate students.
Currently, we have the project, like competition project, testing the microgravity with the JAXA. It's a Japanese aerospace. Sorry, I cannot remember the full name. Each year, they will have the competition for the junior high school or undergraduate students to send the proposal. And after that, they will have the experiment sending to the space within the 30-second test or something like that. That is with the Japanese project. So we like to see the similar or even better activity with NASA to make our younger generation have some bigger eyes, bigger visions working in space. Thank you so much. ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและสร้างสรรค์รองอาจารย์ดร.สุดเขตนะคะเสถียรนะคะได้สรุปให้เราฟังนะคะครบถ้วนเลยนะคะสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะต้องบอกว่าขอบพระคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมรับฟังผ่านทางเมืองซิไลฟ์นะคะในความภาคภูมิใจนี้ส่งไปอย่างคนไทยทุกคนประเทศไทยนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรทางการศึกษาที่อาจารย์บอกว่าเราจะต้องสร้างทีมสร้างทรัพยากรที่เกิดขึ้นและอาจารย์ก็เป็นตัวอย่างของนักศึกษาที่เป็นนิสิตทุนปสวทแล้วก็เติบโตมาจนเป็นอาจารย์แล้วก็เรามีความพร้อมมีศักยภาพนะคะโดยเฉพาะที่นี่นะคะภาควิชาฟิสิกส์ของเรานะคะก็อยากจะขอบคุณท่านผู้แถลงข่าวทุกท่านครั้งหนึ่งนะคะท่านรองอาจารย์ดร.สุเขตนะคะเสถียรรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและสร้างสรรค์ค่ะMr. James Redman, Acting Deputy Chief of Mission, United States Embassy in Bangkok ดร.ประกรณ์ อาภาพันธ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพร ฉัตรแถมอาจารย์ผู้ใจหลักในโครงการความร่วมมือด้านวิจัยในอวกาศท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภิสิทธิ์ สงสเสนคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมนี้อีกทีมนะคะดังๆค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหวังว่า 2024 เราจะได้เห็นผลงานนะคะของอาจารย์อยากเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพให้นักข่าว1ภาพขอบคุณท่านทีมผู้สื่อข่าวด้วยนะครับขออภัยนะที่ลืมเงินค่ะเดี๋ยวเราจะเชิญท่านอาจารย์ให้สัมภาษณ์พิเศษตอนนี้ขออนุญาตภาพ1ภาพบนเวทีนี้นะคะให้นักข่าวเก็บภาพก่อนนะคะอาจารย์จะพาเราไปชมตัวอย่างข้างนอกด้วยนะคะว่าตัวอย่างเป็นยังไงแล้วก็เปิดโอกาสให้นักข่าวได้สัมภาษณ์พิเศษนะคะในส่วนของนักวิจัยนะคะทีมวิจัยทั้งเกษตรศาสตร์แล้วก็จิสดาด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณจริงๆค่ะสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้นะคะแล้วก็ขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนนะคะที่จะช่วยการเผยแพร่ข่าวนี้ให้กับคนไทยประเทศไทยได้รับทราบถึงความก้าวหน้าทางด้านวิจัยด้านอวกาศและด้านอื่นๆต่อไปในอนาคตนะคะอย่าลืมนะคะ 2024 ติดตามดูนะคะว่าการสร้างงานวิจัยครั้งใหญ่ของเรานะคะจะเกิดขึ้นนะคะที่จะมีอุปกรณ์ขนาดใหญ่ให้นักบินอวกาศได้เป็นผู้ทดสอบแล้วก็ทดลองในอากาศและเชื่อมั่นว่าทำได้แน่นอนสำหรับการต่อยอดเพื่อสร้างจรวดส่งไปในอวกาศได้เองของประเทศไทยในอนาคตค่ะตอนนี้นะคะดิฉันขออนุญาตจบการแถลงข่าวณห้องนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะเราจะมีความเคลื่อนไหวความก้าวหน้าในงานวิจัยด้านลิควิดคริสตัลให้ท่านทราบแน่นอนนะคะติดตามได้จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะวันนี้เรา2คนนะคะลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ณัฐพรนะคะให้สัมภาษณ์หรือว่าแนะนำได้เลยค่ะท่านนักข่าวตามอัธยาศัยค่ะเรามีอาหารว่างอาหารกลางวันด้วยนะคะทุกท่าน